Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang manang didia pe hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak suata paradi hata ni Tuhata jumolo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabi jamita di minggu pa opaton minggu Advent na pa opaton di tanggal 22 Desember 2024. Ima hatan itu hatan na tersurat di buku panurirang Yesayas bidu 60 ayat sada rodi ayat pitu dohot topik minggu hehe jala marsinodang bangkit menjadi terang. Ujahama dihita songonomma bidok hatani itu hatta hehe maho marsinodang maho ay naroma panodangmu jalaha muliaun ni Jehovah bicar di atasmu ay idama hahulumo do makukupi tanoon jalaha gulapon akabangso alay nabicarnema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliona di atasmu. Jadi dapotonon ni akabangso parbiguma panodangmu dohot akaraja madapoton sinodang nau bicar diho patonggor matam mamereng humaliang luhuk manasida marrongoman ro madapotoko aka anakmu ro sian nadao dohot akaburum abing-abingonna iadung di idaho nasida marroan si harma panailim jala hica jala lubang roham hilalomu ay turuma tuho hamoraun ni laut dohot hinaguk ni aka perbigu rotuho tutupon ni aka parduan ni untuk ma tanom aka hoda parhuli sian midian dohot epa saluhut nasida ro sian seba mangusung sere dohot daupa jala aka puji-pujian ni Jehovah barita honon nasida saluhu dorbia sian kedar marpungu tuho aka biru-biru tunggal sian nabayot mangului ho manaik nasida tu langgataku bahin pilihan lomoni roha jala marmulia bahenoku joroni hamuliauku ima hatani itu hata di hamu kadongan saha porsiaon turpukon masaita kas mangodolhon tuhita di Advent na paupatonon asa hehe jala marsinodang supaya bangkit dan menjadi terang jala obar ditutup ini minggu teh hehe maho marsinodang maho ima didok di ayat sedai nauli mai tutu molo ikon hehe jala marsinodang ate jala ido situtuna ikon marsinodang dohita Tuhan Yesus pe nunga didok tu hita hamudo panodang ni portibion ido didok di Matius 5 ayat 10. Tutu nagabi suku-suku di hita nuaing bohado bahenota marsinodang bagaimana kita menjadi terang menerangi sementara cahaya tapi suarong ay so manang nabulak kita manang matanya ariate molutung adong pecahaya di hitan waing ipenunga melep redup heado taheta idala puna melep-elep hampir-hampir naing mate buasa bui melep molubui melep lapui sadado alana ima aladang adong miakna iya sui nunga habis miakna adok kiado miakna alai ala terus dipakai gabe habis ma daido ido mabahem melep jadi asa unang melep ba ikut diisi do musemia nai asa terus ga alakat he songol lapuna julu aladang adong do pelistri rupani jadi ikut nasai diisi do ibana marhite miak molu habis miak ba mate hiper habis ni miak ido parmatena menyala abangku sainina bohada henon na menyala miak na pesuarong
Jadi asa terus menyala, pastikan ada minyak di bagasan lapumi. Unang say didok menyala abang kusay ni na dihana menyala. Minyak na peswado. Molonuaing ra nunga mau luluat tanamar guar minyak kate. Jala hampir dipastikan dangadong bera na mamake songon lapuna julu, lampu teplok, strongking. Dohot akan na asing na memang ikon marmiak. Akan na marbateri na manuay. Iya soy memakai charger. Sistem colok nama. Sistem sambung sumber arus listrik. Songo center misalna, o major rupani analogi na, buhaba henon na menyala ang goswadong bateri na. Molo di hutan nami dido dangadong batu na ina. Buhaba henon nagalak. Buhaba henon na menyala molo dangadong batu na. Sa uli-uli ni center manang sa arga-arga ni centeri molo swadong bateri na dangadong lapatan ni i. Dangadong arga ni i. Tang margunay. Ala na adong do bateri na asa margunay pakeon. Iyesoi molo somar bateri ikon naung di charger do ibana. Jala terisi penuh asa bui bersinar. Lapatan na senteri ikon od do ibana on. Molodang on gabe o on. Gabe o oduan non. Jadi pastikan on ibana. Tercolok ibana. Hehe maho jala marsinodang maho. Dus songo center nakini ikon na adong do bateri na asabui galak. Asabui memantulkan sinar, asabui bersinar, asabui mangalehon hati uron. Ikon na tersambung do ibana tu sumber arus, ipe asabui ibana terisi jala dukon ni i boima pataridahon sinodang na. Suak songoni manang hitaon. Dangadong dalat ta marsinodang. Dangadong dalat ta te marsinodang. Molo sotakas sita tersambung tu sumber ni sinodangi. Iya soi dang mungki kita marsinodang molo so dileho tu hita sinodangi. Songon natado digijangi do naking so mata niari hita. Tang mata niari hita. Jangankan mata niari, bulat pedang, bintang pedang. Laos namar guar si bulan, laos namar guar si bintang. Lapatan na dangadok sinodang di hita. Molo so na so dileho tu hita. Molo so na dileho tu hita te. Alani akamanginang pastikan dirim tersambung tu sumber ni sinodangi. Ima tu hatai ai ibana do panodang na tutu. Marhiti na tersambung hita tu sumber sinodangi disima hita anon boy majalo sinodangi. Kemudian boy mahita manodangi na hulumi. Pastikan kita tersambung dengan sumber terang tersebut. Dengan demikian kita bisa menerima sinar itu, lalu kemudian kita pantulkan sinarnya ke sekitar kita. Aina Roma panodangmu jalaha muliau ni Jahuba bicar di atasmu. Sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Ido didok diturpukon. Lapatan na dangadok sinodakta. Narodo sinodangi manodangi hita. Dungi marsinodang mahita. Jadi sian hadiriot tadang adok sinodakta. Na disodangi do hita. Ibarat ni bulan. Ay dangadok sinodang ni bulan nate. Na memantul do sinar ni matanyari tu ibana. Dungi dipantulhon bulan ni mamuse. Sinar na itu portibion. Gabesay hira. Napuna ni bulan ni marupani. Sinari HP na dijalo ibana dui sian matanyari. Dungi dipantul homma tuhita gabe marsinodang mataida bulani. Alani akamang inang pastikan hubungan tatu Tuhan ni dangadong masalah hati. Dus-dusongon natado digijangi dakolan colokan nai na perlu pareso otta termasuk do kabil nai. Unang dosa ita colok hape kabil na penunga putus. Buhaba henon na terisi, kabil na pe bermasalah. Songoni do nang hita tutuhani,
pastikan kabel kita kepada Tuhan tersambung. On terus, jangan on. Dung tersambung, gabe songon moto ni Filipi matong. Terang terus dan terus terang. Terang terus dan terus terang. Hamuak kadongan, dung takas si tamarna punahon sinodangi, dang suku pola didirita, manangdak suku pola dirita marna punahon ni. Lapatan na dakola dihita sinodang natajalo siya Tuhani, na ikon pantul honot tadui tu na humalia kita, tu portibion, asa sudi makilalahon sinodang ni Tuhatay. Jadi molo tajaha, uduk ni ayat sada dohot ayat duay nak kiningan, patonggor matam mamereng humaliang ninna, marroam ma akabangso, marroam ma akahalak, mapersaulihon, marnida sinodang, naung taparna punahon nak kiningan. Didok di bagasa turpukon haholo modo makukupi tanoon jala hagula pon nakabangso alai nabi carne majahuba di atasmu jala marsinodang hamulion na di atasmu sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Ahano na naing dohonon na tuhita marhite paddohani. Tutua kamang dohot tamuinang, kiada do nanidok na marhite ayati, kiadaan. Gabaran doi, lapatan na gudang do na hulum di portibion, jalan na ikon buanon hati urot tu si. Molo mulak kita nakingat tuan nalugi nanidok digijangi imataringot tu center, suku-sukuta, sadi hari do tahita pakai manang tapargunaho center. Tiki borngi dokan, di tiki hulum, datu ngadong mamakai center di tiur nyari. Molo adong mamakai di tiur nyari dohonon na duina oon. Suaksongoni manang kehadirata akan naung majalo sinodang ni Tuhani. Disuruh do hita borhat mabuan sinodangi. Ay torok do namiad di bagasan hahulumon. Nunga di dok Tuhan Yesus hita do panodang ni portibion. Alani ikobor hak do hita mabuan hatiuron tu nahulumi. Ima sinodang ni Tuhan naung dipantulhon tu hita nakiningan. Ikobor hak do hita manodangi nahulumi. Godang dope namiad di bagasan hahulumon. Masih banyak yang gelap hatinya, contoh hati. Masih banyak yang gelap matanya, masih banyak yang gelap telinganya, masih banyak yang gelap imannya. Hulum rohana, hulum pernidaanna, hulum siparionna. Adong dunian siparionna pinggolna, alai tang marbinegi. Sahira pinggol ni balanga ati. Belga do pinggol nai alai dang marbinegi. Ikut takas dihilala na di sekitar mi sinodang na jinalom siat Tuhani. Jadi suku-suku na perjulu nakin boha ngata jalo sinodangi batu tu molonu ngata jalo dakola dihitai ikom pantul honot tadui ai hita do didok nakiningan sibuan sinodang ni Tuhani. Marhition pastikan nunga selesai beho doho diri. Tikina nama nuaing paresohol alak. Jadi tak kita be si paresohol unang beho gabe si paresohol. Alani hehe maho jala marsinodang ma. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma diho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasuhom may asa di parbuho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.